Haino hai sangrong salo TR08A1719 marini khungsa cement twijak malkhung yak narwk manya wngma bai ulta philjakmani koktwma. Patimung Santi Bazar Ram Thakur Ashram amchaibo, phiyaba patimungo sago dukho manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi kok sanani thangwi malkhung chaloknai sakha, cement twijak malkhung Santi Bazar phaising thangwi tongmani jorao khungsa bike malkhungno banchirina thangwi malkhung philjakmani koktwma, phiyaba patimungo sago dukho manmani koktwma kwrwi. ঘটনার সামনে আগুছিল, এটা বাইক খান এটা আছে, সে ব্রেক দিতে আর গাড়িতে কয়জন ছিল? দুজন। কই নিয়ে যাইতেছিল নাকি? শান্তিবাজার। Bureau Report, Chini Khorang.